Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayaw. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba na nga sumangbay ti programa? Dear Manong Nemi. Kanato ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapagkablawag iti nembag gabigat, nembag aldaw, nembag oras kada kayaming sa ngapada, kaya dapadaanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga luz, nga napoluan, mass wedding versus Engrande. Iri ba nang isurat ni Saldi Codal, iri Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Kamantes nga ron papagayam ngayon tayo, irugi nga iba sa rito yung pagkasalitaan, pagpakaasik manin ka na kayo, kayat yung hariti agbaling nga naragsak, no kayat yung agbaling nga naragsak, isyeriyo dito nga programa tayo. Pakipagayo ka na kita gagayam yung nga pag-isyerehan nyo, oy, isyere na mo dito, isyere ko dito nga programa, isyere mo tumata, katapnood ka sa naragsak ka. Kayat yung hariti naragsak, sino ko matitao nga din mga ayat ka naragsak, di ba? Kaya nag-share kayo, naragsak nag-share. So nga, please share. Apo, maragsakan na padlaon na yung makita ko resulta ng 100 shares. Ito ano nga ta, nga dumano. Idun una na, permi. Nakagagagat digiti viewers tayo nga gi-share. Dumanon ta pwede 300 shares, no ka? Ngayon kadag ito, nag-asatin no makadanon tit 50, api nga ta. Naimot ka din ti tao. Ang kaniya. Please share this program. Pag-share yun ti program natin, saan nyo pwede i-share ha? No kayo tiyo tinaragsak nga panagbiag, iti tayo itong aldaw. Ag-share kayo. I-share yun ti program natin. Saan lang itang aldaw? Sharing is good. Sharing is best. Ag-share tayo. Tareta iti kang runaan nga bilin. Napod Diyos ka na tayo. Nanyad na dakeng ka, ipaay mo. Iti i-share mo. Dahil duwa nga kang runaan nga bilin ni Apo Diyos anirayay. Dahil duwa nga bilin ni Apo Diyos, duwa nga kang runaan nga bilin na nga mangsakop ti so amin nga bilbilin. Ayatem ti Diyos mo, ti so amin nga pigsam, panunot, puso, kararwam. Ti may kadwa, akas maianaw tukmetlaeng ayatem ti padam nga tao akas panangipateg mo iti bukod mo nga bagi. Dagiti kang runan nga duwa nga bilin nga mangsakop iti so amin nga bilin. Di ba? Ni ayatem mo ni Apo Diyos automatic nga ayatem mo ti padam nga tao akas ti panangayat mo ti baghim. Tano ayatem ni Apo Diyos hanggang pulos makaaramin ka makapanunot iti takes tadagin ka ni Apo Diyos. No pa isan tayo nga perpekto, may liuan tayo, tao lang,
Una tao lang. Sorry po, tao lang. Yan. Gagangin dita. Ada pa nagbintot ta sante nga ma-perfect. Agbalintay lang nga perfecto, no, ti aramid niya po Diyos. Kat isumat ti aramid tayo. Sa gudahin nga rin ti surat, kurka i-record ta, malipatan ta nga i-record. Di ba kasalitaan ni Lowe's nga napuluan iti mass wedding versus in grande, iti pa nang isurat di Sal di Codal, iti San Nicolas Ilocos Norte, maikanem nga iti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week in July. Dear Manong Nemi. Agsa sa inek iti kaon ka kabayatan ti kalay sami kini Brian. Kuma ket tumukno sa dilangit tirikna. Nangruna iti agmartsa ken magna kami nga agpada iti naarkusan nga arko iti sabsabong. Ken naaplagan iti nalabaga nga karpet. Adala na kumamang iti entablado. Iti na isang rat nga function hall manong name. Nepatayab manong nemi ti sonata nga endless love. Wen, ngayon kaslasang ko mangmangig. Diyaka mo? Ta talagang agsasaynak iti kaunigan ti pusok manong kaslaawan tinapintas nga makitak iti dayta agundaway. Kaslaawan ti mariknak nga ragsak manong nemi. Kabayatan data manong nemi kat talagang slawan ti konsentrasyon ko. Wen, endless love nga person Diana Ross kani Lionel Richie. Sapsapulat nga ro dati ko Datay version mi dito ni Mercy Studio. Tiyak ba malagat ti title na nabalayan. Dangdanggayam mi manong nemi ti sonata nga jak tumauma. Nga dito nga sonata manong nemi kat Ilocano version ti Endless Love nga kinanta da Rogin May Gonzaga kani Clarence Toledo. Nga ni-sponsoran nga balayan Merly Pambid Ballesteros. Wan manong nemi na ipatayap ti sonata nga Ilocano version ti Endless Love. Nga sinarunomat dagiti sa balipay nga pareha nga agkalaysa. Dagiti kas kada kami nga agkalaysa manong. Apay ngamin nga saan nga dakda kami. Apay nga dapay sumaruno. Ado nga pareha gapata mas wedding tinaisayangkat nga aramin. Kasangay ngamin ni Mayor Mi iti ili. Ket insaad na ngayon paay dahil nga programa. Kaspaset ti dedikasyon. Panagserbing na kada iti umili ti lugar nga pagturayan na. Ni Mayor, ti responsable, ken designated nga mangkasar kada kami. Ken isupayan manong nemi ti makaammo nga mangbayad iti bills ti taraon ken upa ti function hall. Nagmayate. Mas wedding. Ngayon supayan ti bang bayad kada iti choreographer manong nemi music combo. Ama, nagmayate. Kenda dumapay ka sa pulan ti mas wedding. Jack impagarup manong nemi akastoy laeng. Akasimple di maaramid nga kasar. Idilaksid nga inpateg ko ni Brian.
At mariknak nga panagbain kadagiti inalami nga ninong ken ninang. Oray digiti kagayem ko. Sandang ekspektarin nga mas wedding di panagkasarmi manon nemi ken ni Brian. Nga malibre kami. Terarapapig idi ket eng grande nga kasal. At mariknak nga panagbain ko na kadagiti ninong ken ninang kastamatan digiti kagayem kong inimbitaran mi. Tanya nga rod kat kastumet ti estado, ti senaryo, ti kalaysami kini Brian. Apay, hawang mabalin na. Kayat na ti libre, manong naming. One libre nga wedding ring, 18 carats. Ngayon regalo ni Mayor kada kami nga agkasar. Tara ito'y manong naming ti initiative ti LGO, uno ti local government unit ama ko na nga mass wedding. Nagasat kami kano. Taada Samaritarian. Uno Samaritan. Nga mangipaay ti libre nga kasar kadagitikas kada kami nga nakurapay. Nakurapay kam ngamin manong. O nagsasain nektriknak apay ngamin nga nakurapay kami kini Brian. At dapat kas gift nga maawat mi. Kas regalo kano ni Mayor mi nga pagrubatan mi nga pamilya. Ama, nagsayatan. Kata nanayunan nen dayta dagiti ited daninong kinininang. Kas tamat dagiti bangtet regalo akabagyan mi iti agsumbangir. Manon nemi hanga kastoy tinarapaap ko nga panagkasar nunabak ng kumaki ni Brian. Mas wedding versus ing grande. No pagpilyan na kakit ing grande mano. Tayo na kon manong nemi inkurimed asa aming impakamo iti publiko. At mas wedding lang aron. Wano ti kaaduan. Tani nga ron. Kat mabilang met numano. Gabutan ni met mayo taggastos ka dagiti amin. Ano sa ko nanti kastoy? No pa'y kasungani terapaap ko idibalasangat. Tay kumamit ang grande akalaysa. Tay agmat sa iti nataeg nga simbaan nga daan iti agdama. Dagitay napintas sa kasladyusa akunada nga abay. Tay adda manggem iti likodan ti atidog nga trahe de Buddha. Kaya adda mangsindi ti kandela. Wen, mangipan iti belo, kastamat ti kayat ko kuma. Tay kuma nalawa nga reception, uri ti paraangan ti balay, no kuma nalawa. Kaya na maarkusan matlaing iti sabsabong. Nga adda kumakumbo, adda kanta kinagtukar, nga umay na kiti amin nga karuba, kakabagyan, agsumbangin nga partido, gagayam gan amin kuma, nga kabaranggayan mi. Ken umay pa di kiti atuturay iti ilimi, agtuturay iti ilimi kang runan iti mayor. Hasta darapap kumano. Nagamamo kami kini Brian Tremisan nga nagatendara kiti birthday party. Wen, kabayatan ti Martsa manong nemi at damat ko nada nga pa nag-flashback. Mukha sa nung amin nga nag-amu kami kini Brian. May sa di isunang agparte iti programa nga debo tay 18 Roses agsala ti debutan ken ti ama nga sagutan na iti Red Rose sa may iyawag tinagan ni Brian Santos. Ket ti magder ti maysa nga lalaki manipod iti asideg ti lamisaan nga ayan ko wan manong ket napan iti salunan insabat ti babae nga insabat ti babae ti Rose ken kuana ket nagdiretso nga nangiyawat iti debutant kalkalingan na titayag 5'8" ken nakapulo sa naka-slacks. Kaslag lang nga manong naming nga artista idi ni Brian. Uray ka na gito. Kasla artista. Sila action star.
ni kasla Rudy Fernandez Dilangana. Kanagbagay dati celebrant manong tanapintas akayarigan mo't ni Lorna Tolentino ti Agdebo. Magustok man launay manong nimiti gown nga rawat na. Akasla trahe de Buda. Manong nagarapaap tirik na. Kat kasla siya kunti agkasangay. Manong nemi nga isalasala ni Brian. Kasla siya manong nemi iti kasalsala ni Brian nga maipalayog kak iti imagination ko. Kat agampayag ti sunata kasla mangiya naibuyog kanya. Taada nariknak nga nagkismay iti kaunigak. Nariknak manong nemi nga adda na panagraem ko iti lalaking agsalsala ni Brian. Juan. Iti malpas ti programa ti 18 Roses, Wisdom Candles, Gift Symbols, ken 18 Bluebills na isaruno idi manong nemi ti messages manipod ka rin iti naganak kang kuwana ken kakayem sa iti highlight ti kunada nga dinner sa kalpasan di adasalsala dance for all. Kunati timon mo no mangiturturong iti programa syempre may sak abalasang ket nayaranaak nga insala di iti babbaro. Juan manong ko incident siyak tinalup nga insala ni Brian. Manong nemi agner-nervyusak. Diyang matandaanan noan niya nga sunata di insala mi manong. Oen manong nemi na isang sangen laone dedi tadagita na incidente din manong nemi nga siyak ti may na inaluk. Oen ngemjak impadlaw nga nagnervyusak. Anat nagad mo ading sinalutsod na. Luz Cristobal. Siyak man di Brian Santos. Kinunan ang mamukan kinunakbet. Kasano? Ken kaano? Siyempre iti nagsala kayo diyak kasangay. Wow! Matandaan ang gayang tinagan ko ha. Thank you. Kat nagsiningid kami manong. Naulit ti pa nagsala mi. Kadado di kita nagsasalitaan mi kini Brian. Kasla tumugno sa dilangit idi tiragsak ko na labit naragragsakak payan. Naragragsakak payan tiriknak ngem iti celebrant gapo tumariknak tinidumdum mga rago manong nemi maininlabak launa yan manong gapo iti kaadda ni Brian kung kunak nga rod kat baglagi din ti matendara kiti dayta nga birthday party tano saan ko kumanga na maamo ni Brian nabardas ti pasamak fast forward ako na manong nagkinaawatan kami. Nagkinaawatan tirik nami kani Brian. Inaklon kumat ti panagayat na nalambit namin limang gundaway nga pimasyar sa Jabalay. Wen manong, nakaturpo sa konti high school kunak. Awan manong nemi awamat ito usarek nagbasa. Narigat ba ti panagbiyak mi? Iso nga saan kong nga naituloy pa iti nagbasa. Awan idi tinamnama ka maragpat iti kolehyo. Iso nga daita nga tati kang runaan nga saan nga nanglapedak. Kang runaan nga saan nga nanglaped sinungpatak ni Brian. Sa kinapudno na, ipatpatig ko matisuna. Kat nung hasta nag-date kami manong nemi, mawang ka magboy iti tisine, iti siyudad tilawang. Kat ito'y siyempre nga arakupen na. Arakupen na tinairut kadagraip nga aglanang digiti bibig mi. Kat na namin mi manong nemi ti imnas nga bukayan ti samiit ni agek. Uwen manong.
Namok idi ti makinubyo ket naglinailo nagpapas kami iti pinaot ni agek. Awan iti ti bibiyang mi manong nimi iti madam mga full show iti talon ti pelikula. Ket binayan mi ti adda iti abay mi nga tugaw nga mangkitkita kada kami. Wain manong nimi ta talaga nga naglaing agdalapadap dagiti apros ti dakulap ni Brian. Simngaw dagiti asog ko manong nimi. Brian, pangasim ko na. Nga maday tamanin nga mangisok-sok-sok ti dakulap na iti panagdakiwas. Rimuar kami manong nimi ti pagsinyan nga dagdiritso kami kini Brian iti hotel. Hala, jak kahit dito Brian. Kinunak, namjak ba't makapagkid-kid man. Kasi lang jak babaling nga lapdan ti panag-interes ken reget ragot tirik nami. Ket sinbrek kami ti silad ti bay sang hotel. Dito yan naman nung naming nakinso ko ken ni Brian ti kinabirhen ko. Pinalubos sa giso naman nung naming at adan nga nagdakiwas dagiti dakulap agik. Kadad dumapay nga pasit ti bagina nga nakaal-alikutig. Kagpadpada kami manong naming kaslakay pas nga nga maladaga. Inded kon kengkuan nga namin pinsan ti amin ko. Agas mat ti panangipain na ti amin na kanyak. Na ulit-ulit day ti apagteng. Aging nga ginawak. Agdul-dul-uwak ket maulawak. Banagadlaw ni nanang ket sinitardan. Agdadagsan ka kanilos. Ha! Sa bali na ito yung balasag ko. Kinuna idiniinang. Diyak mo inang. Anak ko nga di mo amo. Awanti amo ka ta. Damok nga ron. Ang madanubiom. Saan dan mapaspasamak ka na kayo? Nagpundo ka. Nataka din na pasamak yung ka ni Brian. Adan inang. Pakawanan na kuma. Garanpingat nga babae. Ha! Di ko naman nalakatag sikog. Halang robot ka. Tengah pa-check up. Si mangpet ni tatang manong nemi ket ni nadarimos-musan nati saritaan. Anya to ko ng bakit? Masigog tanak mo. Awain. Impuno na kanya karon lakay. Insugbat ni ina. Sinangunak ni tatang manong nemi ket nagungit. Babain ka. Tatang, mangibabain ka ko na. Tang, mangibabain ka. Anay ko. Anay ko lang. Manong nemi namin doang na nalpaak, itiropak, titong pa ni tatang. Nga orek lang nagbariwang-wang, manong nemi nga nagsakita. Patang-tang, pakawalan na ko ma. Pang-asyo. Yung tsaka mo, manong nemi, nakalidok sa idi ni tatang. So nga ko na, papatayin ka! Papatayin na, anak na, papatayin ka! No di na ka, itatag na siya lalaki. Ay, abam, dito'y balay. Kaya nagsasalita kami. Kinunana kat day din ang rugi ng ibagaag ka ni Brian. Kat day ta, manong nemi. Awan di sa balay nagtungpalan, no, di. Nangangay kami na. Ano nga ron? Imay damutan ng asawa. Ngimidi di may ni Kapitan mi imbaga ng ada programa tin munisipyo nga pre-marriage program tay libre nga kasar tay kunada nga sibil ani mayor tay agbalin nga officiating libre amin kasi iti foods iti pasken. Na kayo ano kayat yo isupay kakabsat maka-ekonomiya kayo. Basit lang ti sagana yung nagdadalabyo sa kamat kapitan. Huwag nga ron, dadaan nga min ti eleksyonin. Kita mga kapitan ba ta, itandudo ka manin. Alala, pakiulit ka ron ti dialog ko ya. Sige kapitan. Basit lang kasapulan yung isagana. Tilang arwatan nyo ti isagana yo. Mabalim pa ti casual dress.
Saan kayo nga agtrahe de boda? Kinuna ni Kapitan Manong. Very good, Kapitan. Good dialogue. Jack nakauna idi ibaga ti Kapitan mitikas jay Manong. Maitlatan, Kapitan. Imbes nga gastos tayo. De ornongan dalayangan ti kwarta. Taag serbento ti panangrugida iti pamilya na. Kinunamat ni Tatang Manong. Mayat-met ti isem ni Brian. Kadanya pengarod Manong. Di isot nga ramin. Ore jak kumakayat Manong nemit en narapaab ko ti ang grande nga kasal. Awan maramit ko. Tay pagsasao Manong nemi dagiti lalakay kada babakot. Ti pagsasao dagiti lalakay kada babakot nalpas ti ani awan karami. Awan met ti makunako na. Sige no di iso. Sige no iso, di iso. Kuna ti isip ko. Kasjay Manong nemi no apay nga mass wedding iti nagkasaran mi kini Brian. Mayat met angem saan nga kasjay tinarapahap ko Manong. Imbas nga ikot di mo na nga bunga mi kini Brian kat siyempre nagtrabaho ti asawak akas construction worker. Tanya nga rudpay. No di biyagan na ti pamilya mi. Ondas laeng Manong nemi ti masapulan ti asawak. When? Inyaramidan na iti barong-barong nga balay laem ken kusina nga dabasit patagwab na iti sango. Naarami tinitid akawayan tididing sa corrugated roof ti atep na. Kortina tinai baladay alinged iti panakasilid daytoy. Mayaten na balay daytan kunak tanya garud. Ore darat ti datar daytoy Manong nemi ta awamet iti igatang ti semento. Naimbag talibre ti sweldo iti dagiti nagubra. Tay kunada nga bayanihan tagyawa. Adapay lang idi kaakasta nga kalad Manong nemi nga tao dito lugar mi. Bayanihan tagnawa kunak kuma. Kasta ti biyag dagiti kas kada kami nga lowest level family. Anusan mi ati adda na uli makid di ati aglawlaw mi awan ti chismusa, awan pala marites idi, awan ti marites akunada. Agiin na yat, dagiti lumugar, aksisinnaranay, aksisinakit, tanuan niya trigat mi amin, kasta ti panagbiag mi. Napagsasarunon mi tinaganak, Manong nemi, duwan ti anak mi kini Brian, babae kan lalaki, da Albert kini Susan, kasta ti panagbiag mi Manong. Aging ka Manong nemi nga nagbali ti ugali ni Brian. Masusuro na idin Manong nemi ti uminom iti arak. Makainom nga pasarayang mabartek no agkapo iti pagtrabahuan. Nasumok na payante marabihan nga agawid. Sa iti kabikatan na ibagana na sakit ti ulo na. Siyempre, adahang Uber na Manong. Banag nga sa anton nga mapanagubra. Ado ti liway na. Habos na sang kasapulan, sang kaapuyan na kunada, samat kastan. Makamtudan kami, iti agserbi, iti panagbiag mi. Kapilitan na nga mapanak patagpagpakaasik at tatang kininanan. Ay na, balasan ko, sa aming arigatin, no, nga ikanda ka, iti libre. Ngem, saan ngagnanayon na? Sibiyag kami kunak ko. Pero bagang panunod kayo ba't nangrunag na ito asawam? Sabi ka mapanagapay saan ka mapanagubra? Kinuna ni Nanang Manong. Mabainak unahin ka na kayo nang ngamaon ti mabalin ko. Ubing mat pa yung harod di kita anak ko eh. Kahit ko kuma nga napagubraan na oraan niya kuma. Matulungan kita asawak ngam kasano. Diyak mat mapanawan di kita ubing. Alawan, mawatan ka. Ay po. Ipalagip ko lang kayang kaanak ko. Kabutawan sa bali nga gimbag. No di si ka, kiti pamilyam. No! Dumngeg kay ti pamagbaga. Unang, ito dumakil na rin anak ko.
Into sa anak ko ngagpasuso. Saan kundo nga pasusuan ti inaudi. Umay kunto ibati dari kada kayo tam sumapulak man ti pagubra. Alawan anak ko. Ay kasapay lang ako mabalasan ko. Diyos, tibang tarabay kada kayo. Nagyaman nakinan. Kinunak anong na imiya makasangsangit. Dapat nagbabawi. Apay nga nga nasapa kami nga nakiasta ka. Apay nga nasapa kami nga nasapa kami nga nagpamilya kini Brian. Nga gusto ko na, di ba magbaga ni inang kadigari kiribagi kang aramidak to amin nga mabaling nga pamuspusan. Tapno agbali ti pa nagbiag mi. Gabatan na rigat unay ti kasasaad mi manong. Na minsan nga nagsakit tinauna nga anak ko kapilitan nga napangko inlako ti singsing ko nga wedding ring. Ngayon regalo idi ni Mayor idagkasar kami manong. Wine, 18 carats. Kabilitan nga napangko inlako ti singsing ko nga wedding ring na patag-unay kanyak ti singsing ta simbolo da itati paten-pateg mi apa nagden nami kas agasawa kini Brian. Ngimawan ti sabali a pamuspusan manong. Dito ket ingkal ni kagum ni Brian ti mapan umutang. Kunana mapindana kanun nga pagutangan digiti amin nga katrabahuan na ken gagayem na. Sa ado kanung manong nemi ti advance na iti bus na. Iso nga kapilitan ha. Ngayon lakok ti wedding ring iti minus presyo. Masurbalaing ti kasapulan ti anak ko nga agpaagas manong. Naamuan ni Brian ngayon lakok ti wedding ring umanay lang nga nangungtan na kanya. Manong name. Wine. Naglamyong kan. Ano ko na? Naglamyong kan wedding ring in lakom? Di mo ka ni mapanunot nga dahil ti kapatgan nga gaming ti kasarta? Kinunana. Katanya nga ko mga tera aram. Amok ka man di. Anya ko mga tera aramidek. Ipalubos ko lang nga matay tanak mo. Idin to tasik ka kumamat tirubag ko mga mangikali ka kung sapulan ti pagpaagas na. Isus, na po nga rason. Di ka na nagpanunot sa bali. Alam mo, Brian, no di ka kumagin inom, iti ka damalem, nalabit umdas ti agserbi ka na tayo. Ngayon kasi ano? Ato pa tiliway mo nga mapanagubra? Nga arig na sa anin nga umanin, ti para, ti bisyong, ti masapulam. Nalay ka nagsarita. Ngayon maawamat, ti may tulong mo, kaga? Ano? Ano ta kunam? Nalay ka nagsarita, o may tulong mo, kunam. Kahit mo, tarapisan ka. Padasin. Padasin. Loko tayo. Halak pilitan, talaga padasan. Padasan! Yung loko. Bakit din na may tultulong ko na rigrig at tagtagibalay ng tiobram. At ado nga amang tiobra kim sika. Pampanunutek amin kit pampanunutek sika ngay. Tila pampanunutek ti panagubram, agliway kapay. Sa kapay lang ginom. Sa nagpapasula na kasta. Sige, padasan. Manong nemi. Tsaka mo no hapay nga naaramid ti asawak. Padasin mo nakit talagang pinadas na manong. Tinong panakit din. Naglungan. Talagay naramid mo. Kat bimalasak mo ta. Napay sikal pa ka mo. Naggabal kami manong nemi. Ginabal ko ti asawak. Kinaramutak. Taori lagsang sangit. Dagiti anak mi. Masya na karagiti anak ko. Manong nemi kat simalipang-pangdang marakop kanyak. Naibuyog da ng sangit. Nemi magpagpamatay na kami nga gina. Hindi Brian. Nemi magpagpamatay na kami nga gina. Niso na ito't pangaragsakab. Nalabit. Nalabit manong nemi na asyan kada kami. Hana matinin tuloy, manong nemi, kayat na naramidan. Tanang araw tigaway ko kayong kuwana. Pinanawan na kami kat ko na buwisit! Panawag kay manlangan! Kas kamlalaspak asa nga manong nemi anang laylay.
piman ti biag mi manong. Nagsakit a panunutin. At nagsangsangit kami. Iniadan 5 nga tawen ni Alberto ngay nauna kental lumata na tawen ni Susan inauding anak ko. Mapangko ibati ida kada inang itibigat agmalmalem ngagyan di kiti uping iti sidong dalulukin lula aglako ak iti konforme di tama nung nemi iti highway ti lugar mi. Konforme ko nak manong nemi kas kuma iti pulutan nga dinakdakan taamok tagluto nga no kaya naimas ti luto no dinakdakan kat kaslapudpud no nga utek ti laok na oramet ni mayonnaise kantay lalat ti baka na ti kalyentes mano ada pa nagtay sitsiriya nga tsitsaron nga nalokan iti naluto nga dara ti baboy kasla dati tinataraan. Wan manong. Hindi makita manong nemi ni Brian nga mayat dito isang kabasit nga indrogik nga nag-usyo. Panagluto ka na ito yung masidakin, mapulutan nga mailako sa highway. Tadamat sadya manong nemi ni kiti marugrugyan nga makunko na katalipapa. Los. Yan tanging itamon ubrak. Tulungan ka. Dapat lang. As makita, mayat, ang kadi. Sige, tulungan ka. Siyak nagiwa. Wen manong nemi, san unay no ka mabartek ti asawak ka nagring iti parbangon katulungan nak ngagiwa. Agiwa iti karne sa iluto kiti bigat. Mapangkuntumat idasar nga ilako iti malim manong aging kay trabi. Kadadaman di kito umay gumatang. Ininot nga napadakkel mi manong nemi ti basit nga negosyo mi. Ididamo mapan idi agubra ni Brian ti construction ta isupay kunana. Ngem idi imado ti customer ko manong nemi kat nagtinulong kami nga namin pinsan. Nagtinulong kami nga nang pataray iti basit nga negosyo mi. Sa nakapundar kami ti basit nga karinderya manong. Magustuhan ngamin dagiti tricyclean ti potahe mi. Ada dagiti kunada nga tapsilog ket alisto kabuto na ganar. Nang runa ti rabi. Aging gawa nung nemi nga di makkel ti negosyo mi. Wen, hanga na pupuutan. Kitam kadla nga ya, baglagi din ta inrugik, idikuan, tinulungan nak ni Brian, nakapagtinulong kami. Dito yun di pagtaudan, irin, di pagbiag mi, kan panagadal di kita anak mi. Nagbasa ti elementarya, sa nagsarunoda, iti sekundarya, di kita duwang anak mi. Aging ka nga nagkuleho, di kita manong. What? Mapagkuleho mi, manong nemi, di kita duwang anak mi, babae niti basit uno gagangay la karinderya ng naganar. Nabardas ti panaglabas ti panawen nakaimpodnar kami tinalawa nga resto bar. Manong nemi ka nga tamamati. Imay ka dito idin nagkanta ka pa eh. Yeah. Manipod ti karinderya nagbalinin nga resto bar. Adapen kumpo manong nemi. Dete foods, ti kayat, di kiti umay, kat saan unay nga ti inum, manong nemi, at dapat di kiti inum lang, pulutan. Aradang isut in demand, manong nemi, di kiti makan. Kat nagbaling nga nalatak, nga resto grills. Ado idin manong nemi, ti nagbaling nga empleyado mi. Malaksip nga nalaing, di kiti singers, di kiti lalakay, kas lakuboys, ti inalamin nga agkombo manong, pangkuboy. Kasla, sino natin pangkuboy nga singeren. Ni Kenny Rogers. Yan, ni Kenny Rogers. Dati nakakalugong da, manong nemi ag gitarra, ag drum, ag organ, sa di kitay crooner. Mayat manong. Nakamay mayat. Resto bar. Nga the live kumbuna.
nga alak Kenny Rogers, Matt Monroe, Engelbert, ni Paul Anka, ni Paul Simon. Kasla kam na agakop identi kwarta ti adungaw pastrik mi Manong. Napardas ka nakaornong, ka nakaideposito kami ti dakla kantidad ti bangko. Kasta-asta, dagiti imbay nga blessings. Saan nga malapdan ti dadateng no ti Diyos ti mangipaay Manong. Huwag Manong name. Iso nga idagangay, inrugimin ti tumulong ka dagiti kasapulan. Manong name. Ta siyempre, duwalayang dagiti anak mi, nang runagit nagturpusdan, pangipanami pangarod, dagiti umay nga blessings. A moment ti tumulong ka dagiti kasapulan ti tulong, dagiti susto ang agpatulong. Nagturpos dagiti anak mi, ket dagiti inadal da kurso ni Albert ket nagbaling nga doktor. Sa disusan ket nagadal iti komersyo, major in accounting. May isang accountant isunan. Ket nagbaligid nga dua iti profesyon da. Kinay kayat dakit di tinapan sa jabalasyo tao Manong ket sadyay ngayon trabaho dati inadal da. Nagasawa dagitoy ngagkapsat iti foreigner ket naadanda ti sagduduwa nga anak. Bali upat dagiti apo ko mi kini Brian. Ket kastaon iti nagsakmi nga agasawa, idi ta nagigidad dagitoy nga may nagbakasyon. Babayan ti bendisyon ti apo, nagtultuloy ti nasya at nga panagasenso mi. Nakaipundar kami Manong name ti dream house. Ken nag-expand pa ti negosyo mi. At dan may sa nga sangana. Nagbakasyon na kiti anak mi Manong name ken ti pamilyada ket imayda imatandar. Wano imayda inatandaran ti 25th wedding anniversary mi. Wan. Kas panang lagip mi day di kalasami nga kasawa. Manong name. No man pa yung mas wedding, day nga panagkalaysami kani Brian nga nagbismiso utak idi. Nga sa anak idi nga naragsak Manong, tamas wedding nga ron. Ngem, idi ta maangay Manong name ti 25th silver anniversary mi. Manong name kini Brian, ang grande ti selebrasyon. Balbaliw nga nagkasar kami. Uray mi ko mati 50th golden anniversary. Ngem baka no sa amin nga mauray ko nak. Iso nga iti-date nga 25th silver anniversary mi. Iso ti panakatungpalan iti arapahap kong ang grande nga kasar. Iti Roman Catholic Church, iti siyudad Tilawag, dito'y tinakaangayan na. Naraway iti maray, awanin digiti dati nga ninong keninang ta imunadan nga pimusaw wano pimano iti dito nga biyag. Iso nga nangala kami ti sabali nga principal sponsor. Digitay agdama akas itay best man ken maid of honor. Ken digiti ring bearer kada dumapay nga flower girls. Nadaeg ti simbahan, tanaarkusan ti sabsabong. Nalaing ti choreographer Manong name, nga nang dekorar karigitoy. Manong name, balbaliw nga ipatayab, ti paboritok nga kanta Manong. Nga isudayta Manong name, iti income dinanggayan. Oen Manong name, noan niya edi tinarapaap ko ket isumit lang tinapasama. My love, siksikan tulae. Nga ori man saan edi nga napasamak, karididamo nga engkam panagkasar kini Brian. Ngam kalpasan ti 25 years Manong. Iti bunga na kiti ado, nga panagtinulong mi ti asawak, ngayon nga blessings when parabot ti Diyos. Nakadadaig dedi nga kasama. Naaplagan ti karpet ti swelo nga pagnaan mi kini Brian at dapay datatang kini inang
Ket permi nga bumakit ken lumakaydan. Ngem, kasla, pimigsada manong nemi. Kasla klamay tayok itilawang tiraksak ko. Ket naman pa'y bumakit akon. Pinapintas na terwat ko nga trehe de Buddha. Ket ne patayab ti kanta manong nemi nga jak mauma. Jak to mauma. Ang kaya Kasla nakalawlawa dayta manong nemi nga altar. Takasla nakapapaot ti dadanon mi manong nemi. Idadanon mi ti sangwanan. Kasla nakatatidtog manong nemi dayta nga ali manipod iti katengaan ti simbaan. Minimal pas manong nemi dayta kanta ng Ilocano version ti Endless Love. Diyan mo ti kinalaing daytoy nga nang ready ti amin manong nemi. Ta sinoktan na iti sabali pimpintas manin nga tukar manong. Tukar nga adada kasla isut bakay patayukak. Tayok, may tayok manong nemi. May tayok kami ngagpadpada kini Brian. Kasla bang rugi nga balbali ngagkari kami manin. Numampay apu ko kami. Edi mangigmina nga sunata manong nemi nagtinyalaw kami kini Brian. Ikaw lang. Nagraman ka rin kita anak ta. Manugang kinapuko ta. Brian kaslak lang nagsubli. Iti kina-teenager ko. Ore siya. Itong palmatlayang tinararapahat ko. After 25 years. Uhain manong nemi na isang sangayan launay. Talaga na kaimbag unay ni Apo Diyos. Imbag laki din tanuad daman dumteng idi nga sami nga pagkinaawatan iti asawak giwang akunad. Sami pinadakil. Nabinsan naklang manong nemi nga nadang nasipat. Nasan nang inulit. Nga isudeta ti kasla nagbalin nga kari. No saan nga mapanunot ti asawak, iti pamuspusan tapno umasenso, api nga sangkong irugi, tapno danggayan naktuko na. Tagastat ng rugyan iti, manong nemi tinangrugyan, iti panagansensumi ti asawa. Dinakdakan lang katakalyentes manong, nga nagbalinin nga restobar with combo. Nga nakapundar kami manong nemi ti dream house. Napagturpos mi dagiti anak mi nadaan da tinapintas na siya at saluwan-luwan nga pamilya. Nagarbo nga padaya tinaaramid kat kastaon ti ragsak ko ragsak mi kat aduti di maray. At dapay combo siyempre ang maliklikan. Tadangarod da bukod mi nga kombon. Kat nalalaing dagiti singers. Narabid met iti traditional wedding nga pasala akunada. Tay abalayan, yun unana. Tay pa nagsala ti nubyo kay nubya, tay newlywed dance. Kat nabituran kami manong nemi. Nasagutan kami ti kwarta. Buhay, natungpal matlang terapahap ko. Kadagamyaman ak unay kini Apo Diyos. Buhay manong. Tanadanon mi kini Brian tinauntay nga tawain nga panagbiag mi. When? 25th anniversary day ngam kadagiti simar sa runong aldaw manong. Kadagiti simar sa runong aldaw manong nemi nadanon mi ini makunkun nga golden anniversary. 50th golden anniversary. Ngatay din apo ko mi tituod manong. Nanasapat duwa nga inauna nga apo ko mi. Nga nagasawa kat insagutan na kami ti apo ko dito. Nadanunan mi ti 50th golden wedding anniversary mi. Ngem, single idin na seremonya ti kalay sami kani Brian. Ano tayo pagsasao manong nemi? Ano adaman langem anang apong iti langit. Sumiray tumetlaing ti lawag. Narita nga lawag. Ket dayasan na ti lubong.
Dumteng di bendisyon ken parabor manipod iti ngato. Nga ipaay ti Diyos nga namarsura. Napiksa kambay lang ang kasawa. Manong name. Tapos kasta kat agtultuloy iti kinagarbo o kinarektami. Mahilig kami iti exercise, walking. Mamang kami agpaspasyar kada gitrumbeng ang kampasyaren. Tekunada nga san minton nga madanon kan maramit pa. Itatanapik sa kampay laeng kaspada nga senior citizen manon nemi mapang kami makadandanon kami pa iti balasyo tao. Ta syempre pariner di kiti manugang mi apikit din nga saan kam nga makapasyar iti ayanda. Na ito nga rod ti pakasaritaak manong nemi kanagyaman naklauna iti adu nga anus mo nga nangibasa kanagyaman nak kenisal di kodal iti na panang isurat ken panangurnus kalbasan nga pinasyar na kami nga agasawa dito'y pagtaingan mi. At sabi ko nga, tadamat na ibatik nga adal, na ibatik mi nga adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagitipada mi nga timngeg, kanagbuya, more power rotary program, anong at godless. To'y agyaman nga pagayam mo, luz. Hindi pa nang isurat ni Saldi Codal, hindi barangay 8 San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you ka. Pagayam ko nga luz, pada nga senior citizen luz, ken kasama tayong kani asal di kodal, nga padamat nga senior citizen. Tina Paharit, good morning, Sir Nemi. Opo, wala pa ako na maya. Sige. Niabalayan, Merly Pamit Balesteros, Sita Delia Macho Garcia, Ada Ferrer. Ang sabi, nagbalo ti comment na nito. I-reseta. Charararan. Taong grasa saan amin chuchay manglokloko saan amin chuchay manglokloko amin ko nang kita ngaminen nasisingpet kamimet kuna nasisingpet kam kadayong kuna nandoy. Hello again, Wilson Gamiran. Thank you, Wilson. Congratulations. Awesome. Congratulations, sender. Forever at God bless. Meron na pakundudang. Thank you. La. Aldo Ferrer. Sana all. Maabot ti 50th anniversary. Congrats, sender. Da kami kat, 7 years more pa. Into November 28, may ka-43 minton nga taon. At pa 7 years kami kini mami. Sapay ko tama abot mi. Ayan. Oy, Lady M, kumusta mo tayo? Ayan. Okay. Kasama tayo ni Saldi ko. Thank you, Sir Nemi. Napindas di pa nangibasam. Opo. Thank you. Nang naroon ako man na isa ganaak. Itay laeng in-download ko. Ang ko pina-edit. Basta lagit mabasak to ko na iti kaado nga trabaho siya. Siya lang nagbayani. Congratulations, sender na taong grasa. Agpapaoyo ni Lady M manong. Apay, ano pagpapaoyo na? Agpapaoyo ka kanong Lady M ko na ni taong grasa. Chuchay! Apay ni taong grasa ko na. Aya? Unanan. May digiti pa nagdi-denialog digiti agbibuya. Handa matektekan ng agbuya gabot agdi-denialog da. Agsasarita da. Agka-communicate da. Di ba? Kumadre Lilibet Tino Kamagon. Oh, Herwil Agonoy, Ramil. Po, na yung tama iliwak ni Herwil. Diyak man amo. Diyak kami nakadakas na minsan ng Biyernes. Yeah. Ayan, no, kaya chuti aggatang ka nagiti kompleto, magadgatang para ka nagiti kasapulan yung inaldaw nga sa dya Wilmas Store, iti Kurokor Bakara. Nagpaamyanan kayo, sakba iti Bang Street Bridge, ada iti left side yo. Nagkapo kayo iti amyanan, kapapagatang kayo, ada iti right side yo, after Bang Street Bridge, dahil iti Wilmas Store. No makita yun, dahil na isam nga Herwil Agunoy Ramil, so da dyan, ya. Di ba, meron na pakundudang, nasa story ko na Aida Ferrer, thank you. Ni Imo, balbaliw mo malalata account name mo tamadi man lang basahin na ya. Diyak na lang mabasa. Narigat single name, narigat mo no stress to asawa ko na ni Imo.
Kika. Ay, pero, uray, ay, nani ko na, uray, si kamat kinilakay ko manong, years agupay, mano pa years. Ay, pero, Eldefonso Modesto, very nice set, very nice story sender lost. Kablawak man ni Elmer Sanchez, nag-birthday tata. Happy birthday, Elmer Sanchez. Yan, nagabukin Eldefonso Modesto. Chuchay! Oh, sino dito? Chuchay dito ya, katataong grasa. Islam ambok sa ida. Wanan, papagayam. Okay, ay, padanan dak. Lagip tinapalabas 12:30, ken padanan dak alauna. Idi kalman laing, hang alauna, kabuta Sabado ita, ag 1:30, digiti singers tayo. Kaya agalas 11, 11 to 1:30 da, basta Sabado. Napsat. So nga, before 2, agsubliak tumanen para iti idikal man laing. Happy weekend! Gana kaya kami nga sangapada. Into no Lunes, laglagipenyo. Hintay tumamuan ti best letter of the first week. Iti bulan ti July. Kanigiti na ibasa iti Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Bernes, kinitang aldaw. Nasin na ti adadang apilyan. Nagiti Board of Judges tayo. Da kumpadre Fernando Janpareng, Perlita Glipa Manchas, Mera Andra Pakundudang, Wilson Gawiran, Anmore Agunoy, kandua kam dito studio, Raman Tinumuti Biancas, Chairman ti Board of Judges. Salamat po. Salamat. Happy weekend.